Саламыгыз, хөрмәтле юбилярдар, күркәм байрамдарын билдәләүселәр. Байрам көне елмаеп баккан кояштың матурлыгы, табигатьтең ямьлелеге менән бергә күңелегезгә шатлык, тәнегезгә сихәт, өегезгә именлек алып килһен. Һәр вакытта ла бүгенгеләй көләс, йөзле, сибәр, ягымлы булып дөньяны бизәп торыгыз. Кәеф күтәренкелеге, күңелле байрам көндәре теләп, һеҙҙе ихлас күңелдән музыкаль программаһында сәламләйбез һәм йырлы-моңлы бүләктәребеҙҙе тапшырабыҙ. Редакциябызға келген бірінші хат юлдарын тыңлау өсін экран алдына Мәхмүзә Рәис кызы Мырзағылованы сақырабыз. Қадірлі кешебезде һеҙҙең йырлы-моңлы тапшырыуығыҙ 65 яшы менән ҡотлап, йөрәк түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе еткергебеҙ килә дип башлана хат юлдары. Яҡыныбыҙ Ишембай районының Ҡолған ауылында көн итеүсе Рәис менән Маһира Хөснетдиновтарҙың ғаиләһендә 1957 йылдың 11 октябрендә баш бала булып донъяға ауаз һала. Бик теремек, бәләкәстән эшһөйәр, тырыш бала булып үҫә ул, уҡыуҙа ла һынатмай. Ишембайҙың беренсе һанлы интернат мәктәбен алтын медалға тамамлап, Салауат ҡалаһының медицина училищеһына уҡырға инә. Тырыш ҡыҙ был уҡыу йортонан ҡыҙыл дипломлы белгес булып сыға. Стәрлетамаҡ ҡалаһының беренсе һанлы клиник дауаханаһында хеҙмәт юлын башлай. Уның хеҙмәт кенәгәһендә бер генә яҙыу. Ошо дауаханала 44 йыл буйы эшләй. 17 йыл тир түккәндән һуң өлкән шәфҡәт туташы вазифаһына ла ирешә, әле лә ошо һөнәренә тоғро. 2005 йылда атҡаҙанған медицина хеҙмәткәре тигән маҡтаулы исемгә лә лайыҡ була. Тормош иптәше Басир бары юлы менән 2 ҡыҙ балаға ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә, юғары белем биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. 2 ҡыҙҙары ла был донъяла үҙ юлдарын тапты. Һынатмай, әсәһенән үрнәк алып, яҡшы эшләйҙәр, 2 бала тәрбиәләп үҫтерәләр. Мәхмүзә апайым өлгөлө өләсәй, ейәндәрен тәрбиәләүгә күп көс һалды. 6 йыл рәттән ашҡаҙар биҙәктәре фольклор ансамблена йөрөй. 2021 йылда фольклориадала ла ҡатнашты. Урын яулап призер булдылар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, еҙнәм генә апайымдың бөгөнгө бәхетле минуттарын уртаҡлаша алмай. 2013 йылда мәрхүм булды. Мәхмүзә Рәис ҡыҙы ауыр ҡайғы кисерһә лә, артабан балалар хаҡына йәшәү көсө тапты. Ауыр мәлендә һөйөклө ҡыҙҙары, туғандары, килендәштәре ныҡ ярҙам итте уға. Яҡыныбыҙ сабырлығы, түҙемле булыу менән күптәрҙе һоҡландыра, ейәндәре менән уртаҡ тел таба. Дуҫлашып, уларҙың һәм туғандарының йөрәген яулай. Изге күңелле, оло йөрәкле, мәрхәмәтле ул. Һәр кемгә ҡулынан килгәнсә ярҙам итә. Туғандарына, ауылдаштарына ла ярҙамы һынап бөткөһөҙ булды. Ҡәҙерле кешебеҙ, Мәхмүзә Рәис ҡыҙына донъялағы иң изге теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Ҡәҙерлебеҙ, һәр ваҡыт шулай әлегеләй көләс йөҙлө, киң күңелле, ярҙамсыл, ихлас булып ҡал. Киләсәктә лә беҙгә кәңәшсе терәк булып, муллыҡта һау-сәләмәт, ауырыу-һыҙлау белмәй, оҙон ғүмер кисергә насип булһын. Бөтә изгелектәрең, яҡшылыҡтарың һәр ваҡыт беҙҙе ҡайғыртҡаның, хәстәрлегең өсөн баш эйеп, ҙур рәхмәттәребеҙҙе еткерәбеҙ. Алдағы көндәрҙә лә балаларыңдың рәхмәтендә, хөрмәтендә, йән тыныслығында йәшәргә яҙһын тип өндәшә һеҙгә яҡындарығыҙ. Аяҡ-ҡулдарың һыҙлау белмәһен, ә инде күңелең бер ҙә ҡартаймаһын. Ҡәҙерле апайым, беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ һәм матур ғүмер байрамың 65 йәшең менән тәбрик итеп, йөрәк түрендәге иң йылы хистәребеҙҙе
tillegine yetkirəbədi. Hengə bəxtli uzun ömür, nıqlı havlıq, көңіл тыныслығы, ғаилә имендегі балалар шатлығы тіләйбәт дип матур хат юлдарын тамамлай һеңлегеҙ Хәлидә, Лилия. Шулай уҡ тәбрик һүҙҙәренә барлыҡ туғандарығыҙ ҙа ҡушыла. Улар һеҙҙең өсөн матур йыр ҡуйыуҙа үтенгән, рәхим итеп тыңлағыҙ.
Hürmetli Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре, хәерле көндәр һезгә. Йырлы моңлы ихлас күңелдән тапшыруына олы рәхмәтлебез. Тыңгыһыҙ эшегездә ижади уңыштар, гаилә именлеге, алкыш-балкыштар юлдаш булһын дип изге теләктәрдән башлана сираттагы хат юлдары. Ямьлегездең сагы төстәргә мансылган мәлендә безнең улыбыз Фатхуддинов Флюр Фаррах улы күркәм юбилеен билдәләй. 9 октябрь көне кадерлебезгә 45 яшь. Сағы үкізгә яна матурлык өстәргә теләгәндәй дөньяга килдең һәм бөтәбезне лә сикһеҙ һөендердең. Бөгөндә һин кадерле кешебез үҙеңдең тирә-ягыңдагы кешеләргә шатлык өләшәһең. Олоһына ла, кесеһенә лә изгелеклеһең, игелеклеһең. Ярдәм кәрәк булһа, һиңә киләбез. Тугандарыңа атай да, агай да булдың. Мал йәнлеһең. Киленебеҙ Гөлназ менән ҡура тултырып мал аҫрайһығыҙ. Йылҡы малы тип йәнә тоттораһың, шуға ла малдың телен беләһең. 3 ҡыҙ үҫтерҙегеҙ, хәҙер улар үҙҙәре ҡанат нығытып ояларынан оса башланылар. Тормошыбыҙға йәм өҫтәүсе, ҡәҙерлебеҙгә киләсәк тормошо шатлыҡ, ҡыуаныстарға бай булһын. Тәненән сихәт, күңеленән тыныслыҡ, тормошонан именлек бер ваҡытта ла китмәһен тип теләйбеҙ. Алдағы ғүмерендә ныҡлы һаулыҡ, оҙон ғүмер, ғаилә бәхете теләйбеҙ. Күтәренке кәйеф менән балаларың, туған тыумасаларың, яҡындарың хәйер-фатихаңда ғүмер юлдарыңды үтергә яҙһын һиңә. Тәнеңдән сихәт, сәләмәтлек, әйеңдән шатлык китмәһен. Матур тормош, сәләмәтлек теләп, шатлык менән оҙон ғүмер менән йәшәүеңде генә теләйбеҙ. Иң изге теләктәр менән атайың, инәйең, туғандарың. Хөрмәтле Флюр Фаррах улы, яҡын кешеләрегеҙ һеҙҙең өсөн музыкаль бүләк әҙерләгән. Рәхим итеп, тыңлағыҙ.
хат юлдары Өфі қалағында көнетөсі Илфат Минлебай улы Юлбарисовқа юллана. Бәбен қадірлі кешебе 1962 елдің 6 октябрында Хазур табиғатлы Ғафури районының Сәйд Баба ауылындағы ишлі ғайлелердің бірінде дүнияға аваз халати башлана елы істәлеклі хат юлдары. Қадірлі кешебе еш сағынан оқ бик тырыш, мақсатына ерішеусен, әр ішін көңіл халып яратып башқары берене. Апахана, хәңлі құстыларына тірек таяныз болып өте ол. Яқыныбыздың хізмет юлла бик ирте башлана. 11 класты тамынлағас Красноусол санаториында эшләй. Оңнан ватан алдында хәрби бурысын өтәй, Афган хугышына әләгә. Яугир ағайыбызға орден медалдар менән бүләкләнеп, именхау туған яғына әйләнеп қайтырға яда. Оңнан Өфі қалағындағы училищеларның бірінде водитель һөнәрендә үзләштерә. Ұзақ йылдар ұшы һөнәренә тұғыры қала. Ғазиз кешебез, туғаным, ағайыбыз, һине матур ғүмер байрамың туған күнің менән қайнар котлайбыз. Құрыстай ныклы сәләмәтлек, бәхетле одан ғүмер, қуаныс, шатлықтар, уңыштар гына теләйбез. Яқыныбыз ғүмерин хазинаһына өстәлде тагын бер ел. Моңайма, йылдар үтә дип, йылмайһын, бәхетле бул. Котлы булһын байрамың, тыныс булһын күңелең, шатлык, һөйнестәр белән тулы булһын ғүмерең. Гамле йылдар, ямле көндәр теләйбез ысын йөрәктән. Кисектермәй ысынгашын, безнең күркәм теләктәр дип матур шигырь юлдарына кушып, иң изге теләктәрен һезгә апайыгыз, єднәгез, һеңле кустыларыгыз, килен кияүдәрегез һәм уларның балалары yetkерә. Улар фақат һезнең өчен матур йыр гыйлау үтенгән рәхим итеп тыңлагыз. Матур үтһен безнең гомерләр, ен тугандар менән дуҫ яшәйек, булмаган бердә үкенүдә. Яшәйек бердәм, яшәйек бергә, әй газиз тугандарым, кадерле, якында һәм йөрәктә булгандарым. Яшәйек бердәм, яшәйек бергә, әй газиз тугандарым, кадерле, якында һәм йөрәктә булгандарым. Үткән коштар кебек ыстык инде тереле яктарга, кадерле мезгелен бала сактың калды күңелдәрдә хакларга. Яшәйек бердәм, яшәйек бергә, әй газиз тугандарым, кадерле, якында һәм йөрәктә булгандарым. Яшәйек бердәм, яшәйек бергә, әй газиз тугандарым, кадерле, якында һәм йөрәктә булгандарым. Рәхәт яшәү сере, бәхет көсе бар тик тугандар менәндер. Күңеллек шатлыкка, уңыштарга тугандар менән үткен гомер. Яшәйек бердәм, яшәйек бергә, әй газиз тугандарым, кадерле, якында һәм йөрәктә булгандарым. Яшәйек бердәм, яшәйек бергә, әй газиз тугандарым, кадерле, якында һәм йөрәктә булгандарым.
Təbiғәттің иң сағыу алтынға көмілген мәлінде 1965 елдің 6 октябрінде Баймақ районы Комсомол қадіргі Күгедел ауылында біздің үшін ең қадірлі кіші Яратқан тұрмыш иптәшім атайыбыды, қайныбыды, отайыбыды Мәулитов Шәрифиян Шакириян ұлы дүнияға туа. Баласақтан тырыш, ішхияр, ғәзел, кесілеклі болып тәуіл. Билал орта мәктәбін яқшы білділеріне тамамлап, Комсомол фермағында эшләй. Артабан үз теләгеменен хәрби диңгез флотына хезмәт итәргә китә. Балтик диңгезендә матрос булып 3 ел хезмәт итеп, тауган ил алдында бурысын үтәп, Именхау тауган авылына әйләнеп кайта. Белем алу теләге уны башкалабыз Өфөгә, Урман техникумына алып килә. Техникумында тамамлагач, гаиләһе менән тауган авылына кайтып төпләнә. Язмыш кушуы буенча хезмәт юлын уга урман менән түгел, мәктәп менән бәйләргә насыйп була. Комсомол урта мәктәбендә биология, химия, физкультура, ОБЖ дәресләрен алып бара ул. Кискеһен спорт залында укусы балаларны гына түгел, авыл яшьләрендә карате серләренә өйрәтә. Югары белем алу теләге менән ул Башкорт дәүләт университетының биология факультетына ситтән торып укырга ине. Шулай дәртләнеп, алдына таудай максаттар куеп яшәгәндә, Ходай уның алдына зур һынауҙарын да куя. Ләкин көсле рухлы кеше булуы, тугандарының, дуҫтарының, коллегалары, авылдаштарының ярдәме менән ул артабан яшәүгә көс тапты. Ул безнең өсөн күк йөҙөндәге ҡояш кеүек. Безнең тормошыбыҙҙы яҡтыртыусы һәм йылытыусы кешебеҙ. Уның йылыһы беҙгә генә түгел, барлыҡ туғандарына, ауылдаштарына ла етә. Ул һәр беребеҙгә аҡыллы кәңәштәрен биреп, йөрәк йылыһын тигеҙ өләшеп, ҡулынан килгәнсә ярҙам итеп, барыбыҙҙы ла ҡурсалап йәшәй. Уны матур ғүмер байрамы менән ҡотлап, иң йылы хис-тойғоларыбыҙҙы еткереп, беҙгә күрһәткән изгелектәре өсөн оло рәхмәтебеҙҙе еткерәбеҙ. Ҡәҙерле беҙгә ныҡлы сәләмәтлек, күңел тыныслығы, шатлыҡ ҡыуаныстарға бай яҡты көндәр теләйбеҙ. Бәхеткә төрөнөп, һәр атҡан алһыу таңға һөйөнөп, ғүмерен гүзәл миҙгелдәренә һоҡланып, артабанда беҙгә терәк булып, оҙаҡ йәшәүен теләйбеҙ. Минең атайым изге кеше, һоҡланғыс, көслө рухлы, яратмаҫҡа мөмкин түгел. Бар яҡлап та булдыҡлы, тәртипле лә, аҡыллы ла, шәптәрҙең иң шәбе ул. Ҡулынан алтын ҡойолауының ғорурлығы ғаиләбеҙҙең. Ҡәҙерлебеҙҙе ҡотлап, Артур Туҡтағолов башҡарыуында атай йорто йырын тапшырыуығыҙҙы һорайбыҙ. Ихлас теләктәр менән тормош иптәше Миләүшә, улы Юлай, килене Динә, ҡыҙы Ләйсән, кейәүе Наил, ейәне Кәрим һәм ейәнсәре Мәрйәм. Ataylı yurt, atlı yurt, tüzük ipli mallı yurt. Ataylı yurt, unaksıl yurt, bişikli yurt, balla yurt. Ataylı yurt, yılı yurt, usağında hünmet ut. Arbalı yurt, salgılı yurt, был yurttan eskitmez kut. Gırgı gadetin haklağan, nigidli yurt, nurlı yurt, ballalı yurt, kuraylı yurt, talyanlı yarılı yurt. Gırgı gadetin haklağan, nigidli yurt, nurlı yurt, ballalı yurt, kuraylı yurt, talyanlı yarılı yurt. Tuhan qarşı alğan, tabınılı yurt, tuğansıl yurt, Fatihan birib qalğan,
Бисмиллалы ғазиз йорт. Ғырғы ғадатын хақлаған, нигеділі йорт нұрлы йорт. Балалы йорт, қурайлы йорт, тальян мұлы ерлы йорт. Ғырғы ғадатын хақлаған, нигеділі йорт нұрлы йорт. Балалы йорт, қурайлы йорт, тальян мұлы ерлы йорт. Балалы йорт, қурайлы йорт, тальян мұлы ерлы йорт. Атайлы йорт, изге йорт. Атайлы йорт, изге йорт. Бұл йорттан ес кетмәс от. 5 октябрь бізді білім тауларына айдаусы оқытушылардың байрамы білділенді. Изге хөнер иелерінің барлық оқушылары ата-әселер исеменен құтлайбыз. Құрметлі оқытушылар, педагогтар, тәрбиесілер һәм мәғариф ветерандары. Ысын күңілден һәді хөнәри байрамығыз оқытушылар күніменен құтлайбыз. Оқытушы хөді ниндей генә тілді әйтілхелі ұлы хөрмәт һәм ихтирамға сұрналып яңғырай. Һәргім біздің үйрәгінде ол қадірлі, ғазиз кешеләре біз рәтенә қойла. Оқытушы ватаныбыздың киләсәген тәрбияләгән ил ғорурлығы һәм таянысы. Мәғариф системаһында ниндәй генә үзгәрештәр булмаһын, улар һәр сак үз эшенең оҫтаһы булып калды. Оқытушы ябай һөнәр түгел, ул бала күңеленең белгесе. Безнең иҗади төркем һеҙгә барлык укучыларығыҙ исеменән ҡотлап, оло рәхмәт һүҙҙәрен еткерә. Фиҙаҡәр хеҙмәтегеҙ һәм сыҙамлығығыҙ алдында баш эйәбеҙ. Хөрмәтле уҡытыусылар, һеҙгә ныҡлы һаулыҡ, бәхет, тыныс күп йөҙө теләйбеҙ. Уҡыусыларығыҙҙың шат йылмайыуы күңелдәрегеҙгә көндә йылы өләшһен, бәхет нурҙарына сорнаһын. Уҡытыусы булыу был тормошта бирелмәгәндер ул һәр кемгә. Энә менән ҡойоҡ аҙған кеүек, һәр көн өйрәтә ул белемгә. Үҙе белгән асҡыс менән асып, бала күңеленә керә ул. Сабырлык һәм түҙемлектәр менән төрлө фәндәр белем бирә ул. Уҡыусы балалар үҫеп етеп, уңыштары булһа тормошта иң ҙур бәхет уҡытыусы өсөн үҙе һайлап алған яҙмышта. Уҡыусылар һәм ата-әсәләр оло рәхмәт һүҙе әйтәләр. Байрамығыҙ менән һеҙҙе ҡотлап, бар йөрәктән тәбрик итәләр. Хөрмәтле уҡытыусыларыбыҙ, киләһе йыр һеҙҙең хөрмәткә рәхим итеп тыңлағыҙ. Bir şullay taralışı, havlunga tuğan yadı. Otqutlarga qarab sürüsün, inderde biz qanatlı yadı. Aytırhım da paratlarda öttü, qandıralı məktəb yılları. Көңілдерде ғөмірлікке қалыр, ұшығынға мұңға сыңлауыр. Әлі zaman imtihanı, күп қынаудар әлі өтәй. Мақсаттарға әлі ирешәй, қиялларды сын итәй. Әлдірхімді бараттарда өтті, қаңғыраулы мәктәп yılları. Көңілдерде ғөмірлік
гомерлеккә калыр, ошо һуңга моңа сыңлавы. Кыңгырауы, кыңгырауы, кыңгырауы мәктәп юллары. Кыңгырауы, кыңгырауы, кыңгырауы мәктәп юллары. Бұл юлдарда бізді сақырдан һин, күңелдәргә бирдең талаң. Қоңыз банат бұл һин бәрәмсе, һин қаршы ал бізді зор тұрма. Әйтерһең дә параттарда үтте, кыңгырауы мәктәп юллары. Күңелдәрдә гомерлеккә калыр, ошо һуңга моңа сыңлавы. Кыңгырауы, кыңгырауы, кыңгырауы мәктәп юллары. Кыңгырауы, кыңгырауы, кыңгырауы мәктәп юллары. Кыңгырауы мәктәп юллары. Кыңгырауы мәктәп юллары. Yazılmağan xatın yüreğimde yalqın, yıllar aşa sina endəşəm. Xıyalımda gına, uylarımda gına, senin bilen künde sirləşəm. Yazılmağan sözün gül qabatlıyımızın, kir kundurmay köngel saklağan. Yazılmağan xatın eytilməgən antım, yüreğimden min qat yatlanğan. Yazılmağan sözün gül qabatlıyımızın, kir kundurmay köngel saklağan. Yazılmağan xatım eytilməgən antım, yüreğimden min qat yatlanğan. Yazılmağan xatını hisler izle toptu, Uturttu da qabat qavındı. Yuvalmadı vakit, tırışmadı artık, min sağındım, seni sağındım. Yazılmağan sözün gül qabatlıyımızın, kir kundurmay köngel saklağan. Yazılmağan xatım eytilməgən antım, yüreğimden min qat yatlanğan. Yazılmağan sözün gül qabatlıyımızın, kir kundurmay köngel saklağan. Yazılmağan xatım eytilməgən antım, yüreğimden min qat yatlanğan. Yazılmağan xatda, barda senin haqda, köngelimden şunu anlatam. Seni yanda duyam, tamam edip uyam, min yaratan seni yaratan. Yazılmağan sözün gül qabatlıyımızın, kir kundurmay köngel saklağan. Yazılmağan xatım eytilməgən antım, yüreğimden min qat yatlanğan. Yazılmağan sözün gül qabatlıyımızın, kir kundurmay köngel saklağan. Yazılmağan xatım eytilməgən antım, yüreğimden min qat yatlanğan. Yazılmağan xatım eytilməgən antım, yüreğimden min qat yatlanğan. Yüreğimden min qat yatlanğan. Rəsm bulha
Resimderdin öte güzelim Balam kaygı kurmehen deyip Göz yaşların tökmehen deyip Ödmehen tip yukka ödegen Ey yanmış yukma bayan hinen unutmuş Biz gürrehen kimder gürrehen Biz tüdümey kim tüdühen Ak bəxetli yoktun uldurmuş Biz gürrehen kimder gürrehen Biz tüdümey kim tüdühen Ak bəxetli yoktun uldurmuş Koştar bulhan tellerinem Dik okşarga beyhedak kuşka Yaşav küsü bulha küsülü Yadgı koyaş nuru tühlü Ağlarinem udme yazmışka Ey yazmış şükür et hin aşık durmuşka Ak kuş günün kimler görür Uğa uya kimler ölür Aşık bulmahan hin yazmışka Ak kuş günün kimler görür Uğa uya kimler ölür Aşık bulmahan hin yazmışka Yaşav üsün, tabıp küsün Aşık bol hem kişi turmuşka Ude taphan, asıl taşın Ude taphan, yüzü kaşın Ak bəxet tertılmay yol boşka Ey hin yanmış Yukmulgayan hinen uldumuş Biz gürrehen kimder gürrehen Biz tüdümey kim tüdühen Ak bəxetli yaktın uldurmuş Biz gürrehen kimder gürrehen Biz tüdümey kim tüdühen Ak bəxetli yaktın uldurmuş Ak bəxetli yaktın uldurmuş Doldurmuş Ey xətirsiz metruşka salırğanı tıxamman eken Hey qarşı, qartaydın şol indi. Bari de bit senin de kıvık matur şaklarına. Tabiatni her günüde Жылы аяз тыйыла Күңіл қияшы әгерде Сүрілмеген оқыса Уф, та деми, эх, та деми Яшәргәдә яшәргә Ғүмерләр тик бір-бірілә Қадір кирәк белергә Уф, та деми, эх, та деми Яшәргәдә яшәргә Ғүмерләр тик бір-бірілә Гөрләп кирәк яшәргә Күккә очкан тургайларны Сагынып нигә еларга Янмасам дугашлар сайрый Күңелне юатырга Уф, та
Туганнар сол сәләмәт Шул зур байлык дөньяда Ник бейем юлдырыйк бей Кештәр барда җаннарда Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, та дими, эх, та дими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Кирәк яшәргә Minің менен күзгі ямғыр Тыңлайым тәҙрәләргә Сирткен тавышыңды Әйдә һөйләшәйек Әйдә әллә Минің менен Тормышымды Миндә шулай һиңә Кайтырмын Көзгү ямғыр булып Ямғыр булып Булып, тулап Сиртеп тәҙрәңә елдәр булып Миндә шулай һиңә Кайтырмын Көзгү ямғыр булып Ямғыр булып Булып, тулап Сиртеп тәҙрәңә елдәр булып Һөйләш минең менән Күзгү ямғыр Ниңә яшәйбез без Истәлектәр менән Сөйгән ярың һиннән Киткән саҡта Ниңә китмә тиеп Өндәшмәйбеҙ Миндә шулай һиңә Кайтырмын Көзгү ямғыр булып Ямғыр булып Булып, тулап Сиртеп тәҙрәңә елдәр булып Миндә шулай һиңә Кайтырмын Көзгү ямғыр булып Ямғыр булып Булып, тулап Сиртеп тәҙрәңә елдәр булып Миндә шулай һиңә Кайтырмын
Hürmetli tamашasılar, yakındarығызға Башкортстан 24 каналында барған ихлас көңілден тапшыру аша көңіл түріне айылған ең елі хистерігізді еткіре алағыз. Әлі ноябрь-декабрь айдарыны тәбриклеу хаттары қабыл итәбеді. Құтлау хатын 2 аднанан да хуңға қалмайынса бири өгіз хырала. Толырақ мәғлүмәтті 927, 926, 78, 98, ейхе 216, 38, номері бойынса алырға мүмкін. Хіздің якындарығы безден тапшыруды көтіп қалалар келәхі сұрашылдарға текілім хау бұлығыз. Қадірлі достары, Башқұртстан 24 каналында атнағына үз тапқыр башқұрт тілінде ихлас көңілден теп аталған музыкалы құтлаудар программаға эфирғасыға. Эфире яшаусілер һәм башқала қонақтары құтлауды телеудәкке келіп тапшыра яйхе электрон почтаға халала. Хаттарығызды үш күндерінде сағат ертеңгі 9-дан кеске 7-ге теклем қабыл итәбеді. Құтлау хатын 2 аднанан да хуңға қалмайынса бері ұмытлақ. Телевизорда көріге тілеген 10 сифатлы фото хайлап алығыз. Фотолар электрон варианттала, қағызда бастырылған варианттала қабыл итірі. Құтлау хатын бастырылу мұтлақ. Яқыныға тұрағында қысқасы мәғлүмәт ядырғала кәрәк боласақ, оның тауып өткен, яшәгән ері, ішләгән орны, ғайле, хәлі тұрағындала білділігіз. Исім шәрифтерді ауыл, қасаба тамаларын батма харифтер менен язуығыз хырала. Бәйләніш үшін өдігіздің телефонығызды, құтлауды ниндей күнде тапшырыға кәрәклеген һәм бір нисе вариант, йыр, клип күрһәтергәлә ұнытмағыз. Заказдар бір аялдан қабул итіле башлай. Бәйләніш үшін телефон 927, 926, 78, 98, 216, 38, 9. Шулай құтлау хаттарынан тыш өдігіздің тілек фікірдәрігізді электрон адресқа, яйхә бәйләнішті сілтернәлі язып ебәру мүмкінлігі бар. Адрес бұд Өфі қалағы Ғафури урамы 9-1.